Croeso i pawb sydd yn ymuno gyda ni heddi. Gyda cyflwyno ni na'n Mr Jonathan Williams I fi, a blaen ateb y cwestiynau sydd ar y chat gyda chi heno. Os bydd unrhyw cwestiwn gyda chi fel bydd y cyflwyniad yn mynd mlaen, please teipwch nhw mewn a wna I treol ateb nhw. Cyflwynydd chi heddi yw Mr John Williams, a mae fe yn mynd I fynd drosto'r testyn o mudiant a diogelwch yn ceir. Diolch yn fawr, John. Diolch yn fawr. Croeso yma I bob. So, sesiwn yma di sesiwn tygau ac da ni'n mynd edrych ar ella'r rhannau gyntaf o'r gwaith tygau. Da ni'n mynd edrych ar mudiant diogelwch ceir ac ella da ni'n mynd I gyffwrdd chdi bach ar gwestiynau haen uwch os gan ni gyfle. So, bwriad ydy bod fi ac Jonathan arall sydd efo chi, da ni'n mynd I drio mynd trwy testunau gwahanol efo chi, fel bod chi, fe rhai nhw y testunau da chi wedi mynd yn barod yn ysgol, fe rhai nhw allan testunau da chi heb cael cyfle I wneud, ond dos o'n ddim pwysau arnoch chi I orffan y maes llafur y flwyddyn yma. Felly, mae hwn jyst yn edrych ar mudiant motion yn Saesneg. Dwi'n ddechrau ffwrdd hefo esbonio y gair yma. Mae'r gair yma mor bwysig bod ni'n dall be di ystyr y gair mudiant. Be rhaid ni ddall ydy, mae gwrthrych, object, chi'n rhedag, chi ar beic, car yn gallu bod yn gwneud 4 peth. So, mae y llyfrau yma, dwi'n disgrifio nhw, llyfr 1, llyfr 2, llyfr 3, sef topic 1, topic 2, topic 3. Mae'n mynd efo mudiant, wedyn grymoedd, wedyn egni. Os na ydych chi'n dall y rhan yma, mae rhan 2 a rhan 3 yn mynd yn rili anodd, enwedig rhan 3. So, rhaid ni ddall y sydyn, bod y 4 peth, da ni'n gallu bod yn wneud os da ni efo symud, efo mudiant, ydy, da ni'n gallu bod yn cyflymu. Ymddihiro am y sgwennu yma ar y sgrin weithiau mae o'n fler. So, cyflymu. Wel, y gwrthwn am y cyflymu ydy, arafu. Iawn, dychmygwch na beic, na car, da chi, dwi'n gofyn bod be allwch chi allu wneud. So, ni'n gallu teithio'r cyflymder neu bianedd cyson. Efo'r gair bianedd, dwi'n teimlo bod ella mae'n chydig bach anoddach yn Gymraeg. Os ydych chi'n gwneud dwbl, dwi'n tueddu ddysgu dwbl a tra dweud mae bianedd a cyflymder yr un peth. Ond erbyn rwan, da chi'n dall bod na sgeilar a vector. Mae bianedd yn sgeilar, jyst maint ydi o, a mae cyflymder yn maint a cyfeiriad, felly mae o'n vector. Ond, os na I ddim yn sôn dan y vector, fatha rhywbeth fatha topic, fel arfer o'n dysgu y dwbl drwy ddeud, mae bianedd a cyflymder yr un peth. Rheswm dwi'n dweud hynna ydy, achos jyst I gael y basics yn iawn, speed and velocity is the same thing. Tydi o ddim yn hollol gywir dweud hynna, ond I ddeud hynna mae'n handi efo'r geirfa enwedig pan da ni yn cychwyn. Achos mae'r geirfa fel hyn, gyda chi bianedd, cyflymder, sydd yr un peth yn y gair yma, so os gwneud sgwini yma, cyflymder cyson, un o'r un peth, ond mae cyflymu yn wahanol. Cyflymu ydy mynd yn ffastach. So, gyda ni 1, 2, 3, ac y pedwerydd peth ydy ddim yn symud. Llonydd. Mae'n gwneud lein yn fan'na, achos bod fi'n ddiog am rwan. So, dyna di'r 4 peth all fod yn digwydd. Mae'n holl bwysig bod ni'n dall hyn oherwydd da ni'n gallu cysylltu hyn wedyn I grymoedd. Achos mae'r grymoedd yn wahanol ar gyfer y grŵp yma ag y grŵp yma. So, dyna di'r opsiynau sgynnach chi o ran mudiant. Reit ta. Peth nesaf da ni eisiau gwybod ydy, mae yna hafaliadau a da ni'n gorfod gael yr unedau yn gywir. Yn blwyddyn 10, mae yna lot o obsesiwn hefo unedau a bod yr unedau yn iawn. Yn blwyddyn 11, maen nhw'n tueddu I reid hafaliadau I chi weithio efo fwy na 1 o cama, so illa 2 cam, weithio 3 cam, I chi ffeindio atebion, a mae'r unedau tueddu fod yn iawn. Dwi wedi gweld mewn un enghraifft lle mae unedau yn anghywir, ond mae o'n brin iawn. Jyst byddwch yn ofalus efo metrau ac eiliadau. Yr unig un dwi wedi weld ella ydy bod nhw'n rhoi rhif I chi mewn kilometres. Ac os maen nhw'n rhif mewn kilometres, mae'r gair kil yna yn amlwg yn golygu 1000. 1000. Reit ta, mwyn un hafaliad. Hafaliad nesaf ni ydy cyflymiad. A mae eisiau hefyd bod nhw'n ymwybodol na cyflymiad ydy hwn, neu arafiad. Mae'r hafaliad yr un peth, ond yn amlwg mae un yn ffastach a un yn slofach. Dwi yn ymwybodol fydd ddim aroliadau I chi, ond pan mae'n aroliadau, maen nhw'n hoffi gofyn beth ydy unedau cyflymiad arafiad. A'r rheswm pan nhw'n gofyn ydy, achos mae bianedd
yn meters per second, metr bob eiliad, a mae amser yn eiliadau seconds, so mae o'n meters per second, so mae o'n meters per second squared, iawn? So mae o'n metr pob eiliad wedi sgwario, a dyna di unedau ar gyfer cyflymiad neu arafiad. Okay? Iawn ta. Yn anamal, da ni'n cael graffio fel hyn, ond rhaid mynd drwy nhw rwan. Dyma graff pellter amser di hwn, okay? Distance time graph. Ag wrth edrych yn o'n sydyn, ag heb wneud dim gwaith yn ymwneud gwbl, mae bobl yn sbio'r llenlla glas a coch mae'n mynd i fyny, iawn? Ond mae'n mynd yn fwy, okay? Ond, da ni yn gwybod bod i hafaliad am bianedd. So mae bianedd yn hafalu pellter rhannaf amser. So os na ni bigo dots wan yn y graff yma, ella ar yn yma'r enghraifft. Iawn, dots yma. Ar y dots yna, mae'r pellter yn 2 a mae'r amser yn 1. Os na ni bigo dots arall yma, mae'r pellter yn 4 a mae'r amser yn 2. Fama, 6 a 3. Reit, os da ni rwan yn rhannu 2 ag 1, 4 a 2, 6 a 3, da ni'n cael un atab trwy'r adag o 2. Iawn? So fysa'r bianedd yma yn 2 metr bob eiliad ar gyfer y lein yma all the way fyny. So felly, beth sy'n digwydd yn fama o ran mudiant ydy, llinell coch yma, bianedd cyswn yma, hwnna'n constant speed. Okay? Wedyn, os ydych chi siarad efo chi yn gwybod beth sy'n digwydd yn y stori yma, fyswn ni'n cerdded rwan, dwi'n methu gwasgu lawr yn iawn ar y sgrin yma yn mynd yn chyfach yn od. Okay? So, sbych ar y dots gyntaf, yn fama wan, ar ôl un eiliad, da chi 2 metr o man cychwyn chi. Dychmygwch yna, 2 meters away from the starting point. Iawn? 2 metr o man cychwyn. Ar ôl 2 eiliad, da chi 4 metr i ffwr. Ar ôl 3 eiliad, da chi 6 metr i ffwr. Ar ôl 4 eiliad, da chi 8 metr i ffwr. Reit, beth da chi'n neud rwan? Wel, ar ôl 5 eiliad, da chi'n aros yr un lle. 6 eiliad, da chi'n aros yn lle. A 7 eiliad, da chi dal yn lle. Ond wedyn, ar 8 eiliad, da chi'n cychwyn teithio nôl. Okay? Da chi'n cychwyn yn agosach. Dwi'n am cweit ar y lein, ond mwynhau tua ella 5.1, 5.2 metr o adra. Oeddech chi yn 8, cofiwch, wwan da chi 5. Okay? Ac ella fama, da chi'n 2.8, ac yn fama, da chi'n nôl yn man cychwyn chi, a dyna fysa stori graff fel hyn. Reit, dos am llawer i ofyn am graff fel hyn, okay? Mae'n reit bryn. Weithiau, maen nhw'n deitha chi, gnewch graff o 2 meters per second, ac oll da chi'n neud ydi ffindio dots, neu bigo honna, a neud llinell hollol syth i fyny. Fel la, syth, dwi'n efo promesur i fod. Okay? So, reswm hwnna dyn ni'n cwestiwn nhw'n gofyn. Hefyd, so nhw'n gallu gofyn, sut da chi'n gwybod o edrych ar y graff, so hwnna'n bwysig, o edrych ar y graff, bod y llinell glas yn gyflymach. Iawn? Wel, di hyn ddim yn cyfri edrych ar y graff. Iawn? So, mae hwnna'n 5, ond mae hwnna'n 1, be di 5 rhan efo 1, neu be di 10 rhan efo 2, wel, yn fanna, da chi'n gweld bod y bianedd yna yn 5. Iawn? Dim dyna maen nhw'n feddwl pan nhw'n gofyn chi edrychwch ar y graff. Okay? So, just wrth edrych ar y graff, sut da ni'n gwybod bod y glas yn gyflymach na'r coch. Wel, yn syml iawn, sut da ni'n gwybod ydy, mae'r llinell fwy serth. Os da chi eisiau defnyddio gair posh ydy bod y graddiant yn fwy, mae hynna hefyd yn gywir. Okay? Reit, y graffiau yma, hein sydd yn bwysig i ni. Okay? Be sydd yn digwydd wan ydy, gyda chi cwestiynau'n dod i fyny, a mae rhaid i ni ddall pa rhan o'r cwestiynau da ni'n sôn amdan. Felly, yn eich graff yma, mae eisiau gweld, yn fama, ddylsa bod yna rifa fan hyn i wneud synwyr. Iawn, dim 1, 2, 3 ac yn y blaen. Iawn, ella 10, 20, 30, da ni'n gwybod. Reit, be da ni'n gweld ydy, mae'r bianedd yn mynd yn fwy tro yma. Okay? Mae'r cyflymiad yn aros yn peth, okay? Confusing. Iawn? Mae acceleration un yn peth, mae cyflymiad yn un peth yma. Ond mae'r bianedd yn mynd yn fwy. You are going faster, but not at a faster rate. Da chi'n mynd yn ffastach, cyflymach, ond ddim ar cyfradd uwch. Iawn, cos chi'n syth ydi o. Okay? Anamal, da ni'n cael cyf, ond ni'n gyrraedd hynna mewn eiliad. Reit ta. Wedyn, mae'r bianedd yn aros un peth. So, gair yma di cyflymder di hwn, ond am rwan, bydd peth o bianedd cyflymder. Okay? Yna, mae'r cyflymder yn mynd yn llai. Dwi'n gwybod pa cyfeiriad da ni'n mynd i, ond da ni yn arafu. Iawn? Oherwydd, da ni'n teimlo bod ni'n mynd yn un cyfeiriad, ond da ni'n arafu, tan da ni'n nôl yn fama, efo bianedd o 0, da ni wedi stopio felly. Okay? Reit ta, 3 peth da ni'n gallu gwneud o graff. Iawn? Tynnu tangiad, tangent, mae weithiau graff fel hyn, velocity time fel la. Mae yna un papur di bod, lle mae yna graff fel hyn, mae yna cyf,
a mae'n gofyn wrthych chi gweithiwch allan y cyflymiad a'r dailiad ella. So, da chi'n pigo dailiad, a wedyn fedra ddim wneud y llun, okay? Dwi'n mynd i trio, da chi wedyn yn wneud eich triongl chi a gweithio allan y graddiant. Os da chi'n hapus wneud hynna, just cofiwch beth hafaliad am acceleration. Mae o ar ffrynt yr PowerPoint yma ac mae o'n cyflymder rhan efo amser. A felly, os ydych chi'n rhannu nhw ffordd wrong, da chi'n gwybod, achos gwrwch chi atab sydd ddim yn gwneud dim synwyr o gwybod. Ddylswyd yr atab yn debyg i os mae'n llun yn syth. Reit. Beth sy'n bwysig gwan ydy, dau beth arall sy'n gallu gwneud efo graff, mi fedra ni cyfrifo'r graddiant, calculate the gradient, a mi fedra ni gweithio allan arwynebedd o dan graff. Wel, efo llunella syth, yn lefel A dwi yn rili gwthio bobl i weithio allan graddiant, ond i chi ddall yn tygau, os ydych chi'n pigo unrhyw dot, pa dot ydych chi'n pigo, rhaid llunella syth trwy dim, ydych chi'n mynd i gael atab cywir. Okay? So, chi'n pigo dot, pigo'r rhifa, a fydda chi gael yr graddiant wrth ddefnyddio hynna. Ond hefyd mae'n bosib gweithio allan arwynebedd, a mae hwnna'n gallu golygu rhywbeth gwahanol. Dwi eisiau gwneud yn siŵr pan ydych chi yn gwneud cwestiwn bod chi'n meddwl, reit, cwestiwn yma, iawn, dychmygwch chwan de, mae'r ochr chwith mewn rhan fama, hwnna di cyflymu. So os ydych chi eisiau defnyddio hafaliad, nath ni weld yn dechrau un, sef newid mewn cyflymder rhan efo amser, hwn di'r amser da ni'n sôn amdan. Mae lot bod yn defnyddio'r amser i gyd. Os da ni'n sôn amdan ella grym breicio, da ni ochr yma'r papur. Iawn, fama di grym breicio, fama di'r arafu, fama mae brecs yn digwydd. Okay? Nes na gwestiwn am benod cyson, fama fysa hwnna, ond mae'n brin. So just cofiwch, pan ni'n defnyddio'r rhifa o graff, bod ella bod chi rifa fama, ella bod hwnna'n 13, 14, 15, 16, bod chi'n tynnu'r rhifa, a bod chi ddim jyst yn sgwennu 13, 14, 15, 16, achos yn amlwg gap hynna da ni'n sôn amdan. Reit, mae'r atab i'r gwaith nesaf ar hwn, felly dwi'n jyst yn disgipio fo, a mynd yn nôl ato fo mewn munud. Okay? So, be ydy, pan da ni'n gweithio allan, dwi'n yn tylu sgwini fel allan fel hyn, Bianedd yn hafal i pellter rhan o amser. A mae yna ffordd oes o aildrefnu, iawn, os da chi'n ei haniwch, da eich aildrefnu. Ac i aildrefnu, dwi'n gobeithio bod allan weithio yn triongl, a wedyn, beth bynnag top of fraction, so mae fraction, mae'n dechrau fraction dydyn. So top of fractions yn o'r top yna, so pellter, bianedd, amser. Ac os dwi wan yn gweithio allan beth i'r pellter, mae o'n bianedd lluos'r amser. Gret, ffantastig. Iawn. Os i'n nôl i fama, os ni'n sbio ar y rhan yma, mae hwn yn hawdd oherwydd mae gennych chi speed yn un peth yn y bit yma lle dyn nhw'n rhaid tic yn fanna. Yn fan hyn, mae chi speed yn newid. So mae'r amser eitha syml dydy. Be di'r pellter dyn ni wedi teithio di'r cwestiwn gyda fi fan hyn rwan. Ella fyddwch chi sbio ar hwnna a ydych chi'n gwybod faint o bell mae wedi teithio. Neu gallu bach o brec ar amser i feddwl. A checio bod pob yn oce ac pob yn gallu clywed yn iawn hefyd. So sbiwch chi ar y graff yna rwan, ydyn ni'n gwybod beth yw'r pellter mae nhw wedi teithio yn 10 eiliad yna. Sut ydych chi? Iawn, dwi'n gwybod anodd trafod ac interactio drwy webinar fel hyn, ond os ydych chi eisiau adrodd beth yn y chat croeso chi'n neud, mae hwn, hefo bianedd lluosfo amser, dwi'n cweit mor syml o hynna. Oherwydd os ydyn ni'n edrych ar y bianedd yma'n hyn, pa bianedd dwi'n pigo? Ydy o'n 1, 2, 3, 4, 5? Iawn, ac yr ateb ydy, da chi'n defnyddio'r bianedd cymedrig. Iawn? So, mae'r bianedd cymedrig, neu'r mean speed, ydy y speed mwyaf, a di'r speed lleia, rhan efo 2. Mae'r speed mwyaf yn 5, mae'r speed lleia yn dim, so 5 a dio dim, 5, rhan efo 2 gael efo mean, cos mae'n 2 rhif, mae'n mynd i fod yn 2.5. So 2.5, lliosi efo amser o 10. Mae yna wedyn yn gwneud 25 metr. Okay? Reit, mae hynna'n oce. Os gyda chi graff fel hyn, gen ni broblem o'n. Oherwydd, be ydy'r bianedd cymedrig yn fama? Achos mae bianedd cymedrig yn mynd i fyny, am rwan, am i 2 yn fama, o wedyn mae'n aros yn 2, a wedyn mae'n mynd lawr wedyn i dim, fyswn ni'n gallu weithio allan bianedd cymedrig am y rhan gyntaf, rhan ola, ond dwi'n gwybod beth yw'r weighting, y pwysoliad yn canol yma, da chi'n methu wneud o. Iawn? A fel allan mae rhaid i chi wedi darllen yn barod, ac yn gwybod yn barod, iawn, da chi'n gweithio allan arwynebedd. Okay? So os na i gael arwynebedd o dan y graff yma, na i hwnna'n A, na i hwnna'n B, a hwnna'n C, ac adnyn ei gilydd, gael pellter mae wedi deithio. Iawn? So mae A a C yn siarp triongl wrth gwrs, mae B yn petriol. Reit, yn gwybod hynna, fes ni'n gallu gael y triongl yma,
So, gwylod y triongl, uchder y triongl, so mae'n 5, llysod o 10, 10. Ond hwyr o'r triongl dio, rhan efo 2, so 50 rhan efo 2, 25 metr. Okay? So dyna fe fysa atebion ar gyfer cwestiwn fel hyn. Reit. Na i stopio fan'na, jyst i neu siŵr bod pob yn oce, a checio bod yna ddim cwestiynau. Mae'r rhan nesaf, chdi bach o wahanol, edrych ar diogelwch ceir. Okay. Iawn, ni'n symud ymlaen. Reit ta. Y car. Dwi'n licio dysgu yn y blwyddyn o'r 10 oherwydd mae o yn cyfrioldeb mowr i ddreifio car. Okay, so, oherwydd mae'r car ei hun yn gallu newid bywydau pobl yn sydyn iawn. Okay? Ac dwi'n meddwl yr peth mwyaf bwysig i ddall ydy, tydi'r heddlu na neb arall rili'n poeni amdan yr speed ac yr amseroedd oherwydd mae hwnna mor anodd i fesur mewn damwain. Okay? Mae'n anodd gwybod pa bianedd cyflymder mae rhywun yn mynd ar yr eiliad yna. Fe ni weithio allan cyflymder cymedrig, iawn, so mean speed, so os da chi wedi teithio 25 km a da chi wedi cymeryd munudau, oriau neud o, da ni'n gallu gweithio allan y mean speed. Ond i weithio allan beth i speed rhywun ar eiliad yna, mae'n defnyddio gwn, dydy. Dwi'n meddwl mae'r rhai'r gynnau yn gallu defnyddio wavelength i bwmsio nôl i weithio allan beth i'r bianedd. Ond efo'r bianedd, dio ddim yn helpu neb mewn damwain. Beth da ni eisiau gwybod ydy, faint o bell mae'n teithio a gobeithio bod y car yn gallu stopio cyn taro wal, neu ella taro anifal, neu ella taro person. Okay? A beth sy'n digwydd ydy, mae gennym ni 3 pellter. Ac y problem da ni'n gael ydy, mae lot o'n anghofio'r yn ola yma, a mae'n marc am sgwennu amdan y cyfanswm pellter stopio. Reit, mae'r hafaliad yn top. Dydy hwn ddim yn taflan data chi, ond mae pellter stopio yn hafal i pellter meddwl adio y pellter breicio. So mae pellter meddwl yn 6, mae pellter breicio yn 10, mae'n 6 plus 10, mae'n 16. Okay? Reit, da chi'n gorfod gwybod beth sy'n effeithio y pellter meddwl a pellter breicio a felly y cyfanswm pellter stopio. I ddechrau fai, ni'n sôn amdan bianedd. Bianedd, cyflymder. Reit, cwestiwn dwi'n gofyn wrth y plant yn y dosbarth a sy'n neb licio atab hwn achos mae'n rhy hawdd. Okay? Os da chi'n teithio 10 metres per second, iawn, sydd roughly 20 miles an hour yn ymwneud. So, 10 metres per second, os chi'n teithio 10 metres per second, faint o bell nhw'n chi'n teithio yn y reaction time chi. Mae amser adweithio chi, reaction time, cofiwch yn amser adweithio, amser dwi'n na. Dim pellter meddwl, amser adweithio chi, reactions chi. Yna tua 0.6 eiliad. Ond yn y sums yn neis, da ni alw fo'n 1 eiliad. Iawn? 1 eiliad, 1 second. Faint o pell da chi'n teithio yma na? Okay? Fel arfer, mae'r dosbarth yn mynd eitha distaw fan achos mae'r cwestiwn mor hawdd o bod o'n deud o. Ond yn amlwg, da chi'n teithio 10 metr. So, mae pellter meddwl, fan o'n, mae'n neud hefo y bren yr ymenydd. Iawn? So, beth sy'n effeithio'r bren ac yr ymenydd? So, hyn sy'n confusing rwan. Os da chi'n mynd yn ffastach, ydyn effeithio bren chi? Na di. Ond ydyn effeithio pellter meddwl? Gawn ni weld. Os da chi'n teithio 20 metr bob eiliad, a gyda chi run reaction time, da chi wedi yfed alcohol, da chi ddim yn distracted, da chi'n mynd i teithio wan 20 metr. So felly, mae bianedd, speed, yn effeithio'r ddau yma. Okay? Dyna sy'n bwysig gwybod. So os mae speed chi'n mynd i fyny, iawn, speed i fynd i fyny, mae pellter meddwl yn mynd i fyny, ag yn amlwg, da chi'n gwybod bod pellter breicio yn mynd i fyny. Da chi'n bod ar beic, da chi'n trio breicio, da chi'n mynd yn gyflym, mae yn ei gwahaniaeth mowr fanna pan da chi'n trio breicio a chi'n symud mor gyflym. Okay? Reit ta. Be da ni eisiau gwybod rwan ydy, beth sy'n effeithio pellter breicio neu pellter meddwl ar wahân. Mae lôn glyb hon yn effeithio pellter breicio yn unig. So i chi gael marciau chi, rhaid chi ddeud, ddim yn effeithio pellter meddwl, mae'n y pellter breicio yn fwy ta llai. Mwynhewch amdano pellter breicio, pellter yn fwy. Okay? Os o'n dweud lôn sych, fe rhaid i chi ddeud pellter llai. A felly, fysa cyfanswm pellter stopio hefyd yn fwy. Iawn? Os mae lôn yn lyb, pellter breicio mwy, pellter stopio yn fwy. Alcohol.
Wel, sa'n ffordd o newid yr alcohol. Okay? Mae alcohol, ddech chi'n dweud yfad llai alcohol, so alcohol ydi alcohol. Unwaith ydych chi wedi yfad o, mae pellter meddwl chi yn mynd i fynd yn fwy. Okay? Mae'n edrych amser dweithio chi'n fwy, mae pellter meddwl chi fwy, dio ddim yn effeithio brecs chi, so pellter breicio chi'n aros un o'r un peth, mae'n effeithio pellter meddwl chi, felly bydd cyfanswm pellter stopio chi hefyd yn fwy. Defnyddio ffôn, siŵr bod chi'n gallu gweithio allan, ydyn nhw'n effeithio'r meddwl ta brecs chi. Mae defnyddio ffôn yn defnyddio mwy o pellter meddwl, mae'n chi teithio'n bellach, mae'n distractio chi, a mae pellter breicio chi'n aros un o'r un peth. Brecs wedi gwisgo. Iawn? Os weithio nhw'n dweud brecs da, mae brecs da yn gwneud pellter breicio chi yn llai. Mae brecs wedi gwisgo ddim yn effeithio'r pellter meddwl, ond yn gwneud pellter breicio yn fwy, a felly cyfanswm pellter stopio yn fwy. A wedyn, hwn sy'n bwysig, os ydych chi'n mynd rhywbeth efo chi heddiw yma, mae beanedd cyflymder yn beryg, oherwydd mae pellter meddwl chi, os mae'n dwblu, mae pellter meddwl chi hefyd yn dwblu. Iawn? Mae'n scary yna dydy, achos os ydych chi'n dychmygu bod y pellter breicio yn 4 metr, iawn, jyst wrth meddwl bod chi'n symud 4 metr, os ydych chi'n dwblu speed, mae'n mynd yn 8 metr dydy, mae'n lot. Ond, mae pellter breicio de, os ydych chi'n dwblu bianna chi, mae o'n 4 gwaith yn fwy o gwmpas. So dychmygwch hynna, gyda chi 4, ydych chi fyny 16 metr wedyn. Mae yna'n wahaniaeth mowr tydy, iawn? A pan dyn ni wedi adio'r ddau yma fe gilydd, wel, yn amlwg, dyna di'r problem, a dyna pam de, maen nhw'n trio gorau nhw i gael y cyflymder i lawr yn unrhyw le lle mae yna bobl yn byw, okay? Achos mae'n anodd wneud penderfyniadau fel yna. Ella ar lôn mowr, okay, mae beanedd uchel yn well, a fydd gennych chi fwy amser i feddwl, achos mae'n fwy o pellter rhwng y ceir. Ond ar lôn, lle ydych chi fod yn ei 30 milltir yr awr, mae'n bwysig cadw beanedd yn isel, oherwydd mae pobl yn dod allan, anifeiliaid weithiau, ag wrth gwrs traffic lights yn newid. Reit ta. So be na i wan ydy, ar ôl trafod hwn, mae hwn dod i fyny yn aml iawn yn sylfaenol neu weithiau yn dechrau papurhau uwch, mae'n ni just trafod amdan pethau ag pam, y pethau, i helpu ni mewn diogelu ni mewn damwain. Okay? So, if worse comes to worse, a bon o damwain, mae pethau i diogelu ni. Reit. I ddechrau fe, beth sydd gennym ni ydy, os da chi'n taro rhywbeth, mae gennym airbags bacio air, okay? A be mae hwn yn gwneud ydy, i ddechrau fe, mae'n stopio'ch pen chi rhag taro yr olwyn. Iawn? Dwi wedi defnyddio'r gair egni yn fan hyn, ond i fod yn onast, dwi'n trio rhaid beidio sôn amdan egni yn fama. Iawn? Mae'n i weld pam am munud. Wedyn, gen i parthau sigo crumple zones. Hein di'r darn ar ceir sydd yn plygu ar trawiad. Iawn? So dyna di job nhw, dyna di ystod nhw fan'na. Reit. Mae hwn mor bwysig. Dwi'n mynd trwy hein unwaith eto wan de i esbonio pam. So yn fama de, mae gen i hafaliad. A dwi'n gwybod os da chi wedi sylwi o blaen de, ond os dwi'n pigo hafaliad fama rwan a dwi'n sgwennu yr un gorau fi. Dwi'n sgwennu'r Saesneg weithiau, speed equals distance over time, ond dwi'n sgwennu fama, beanedd ydy pellter rhan efo amser. Da chi wedi sylwi wedi perthynas hein bob tro. So os dwi rwan yn dweud, o, dwi'n fast, dwi'n gallu gwneud 100 metres mewn amser mawr. Meddwch amdano hynna, dwi'n 100 metres mewn amser mawr. A dwi'n fast, ta dwi'n slow. Rat ydy, dwi'n slow. So pan mae amser yn ei fyny fama, mae beanedd yn mynd i lawr. Mae hyn yn wir am unrhyw hafaliad sy'n edrych fel hyn. Os mae hon ar os yn peth, mae hyn yn opposite gwrthwyneb i'w gilydd. Reit ta. Sbiwch chi rwan yr hafaliad yma. Iawn. Os ydych chi'n ei triphlyg, fyddwch chi yn defnyddio hwn. Os ydych chi'n ei dwbl, da chi ddim, a mae chdi bach mwy o waith trwy defnyddio'r hafaliad yma, sef deddf ail Newton. Iawn. Ond yr un stori sy'n yn diwedd. So stori ydy, os dwi'n cael damwain car, ydw i eisiau ffos grym mowr arno fi, ta bach. Iawn. Dwi'n brec i fel yma. Dwi eisiau grym mowr ta bach arno fi. A be di'r atab? Dwi eisiau grym bach. Sbiwch ar hyn felly. Os dwi eisiau grym bach arna fi, be rai fi gael i'r amser yma? Mewn damwain. Brawddeg od. Dwi eisiau amser mowr. Dwi eisiau damwain paran hir.
Iawn? So mae'n swnio'n od, dwi angen damwain car i bara'n hir. Iawn? Da chi'n meddwl bod damwain car yn rhywbeth ofnadwy, a da chi'n meddwl dwi eisiau fod para'n hir. Wel, dychmygwch os da chi'n disgyn off beic chi, a bod chi'n stopio'n syth. Iawn? Bod pen chi'n to llawr, da chi'n symud o gwbl. Dychmygwch faint o grims ar y pen chi, oherwydd bod yr amser yna mor fach. Iawn? Dyna pam mae bobl sy'n disgyn, iawn, os da chi'n gweld bobl ella yn neud fatha theatrics, yn jumpio fat adeiladau, falle, maen nhw'n rowlio, fatha rhyw parkour neu rhywbeth, maen nhw'n rhedeg, does. Pan nhw'n neud hynna, maen nhw'n rowlio fel bod amser nhw'n fwy, fel bod grym nhw'n llai. Okay? So chi'n disgyn off motorbike, iawn, a bod chi'n gwisgo'r lledar, mae'r helmet yn llyfn mewn smooth, fel bod chi'n hitio'r llawr ac yn sgidio. Da chi isio sgidio. Okay? Da chi isio para'n hir, fel bod chi'n cael llai o grym yna chi. Reit ta. Yn ôl i hein, os dwi'n ffordd iawn, ynddo. Mae'r bagiar yn ei hyn, iawn. Felly bod chi'n mynd bang ac yn taro'ch pen ar yr olwyn. Mae'n stopio chi taro'ch pen ar yr olwyn, yndi, ond hefyd mae'n cynyddu amser trawiad chi, achos da chi'n symud o gwmpas, sydd yn gret. Okay? Da chi'n symud o gwmpas yn ôl ac ymlaen off yr airbag yna, yn lle bod chi just hitio'ch pen ar yr olwyn, a da chi'n hitio nôl yr headrest, nôl ac ymlaen, a mae'n yn helpu chi. Hwn yn un arall, okay? Crumple zone. Mae'r car yn plygu. So cwestiwn dwi'n gofyn wrth y disgyblion yn dosbarth ydy, pa car ydy'r gorau i fod yn Volvo hen cry ta car newydd? Iawn? So mae Volvo hen cry yn hitio wal, a da ni'n sbio ar y Volvo cry a sa'n marc yna fo, just scratch bach. Neu, mae yna car newydd hitio wal, a mae hwnna di plygu i ddarna. Pa'n di gorau? Mae pob yn dweud, mae'r Volvo mae'r Volvo yn gry ydy. Ond, y gwir ydy, os mae'r car yn gry, lle mae'r grym di mynd i'r person, yn y car. Mae'r ceir yn solad, mae'r pobl tu fewn yn fatha jelly dydy. So beth sy'n digwydd ydy, mae'r grym yn cael ei trosglwyddo i'r person. Yn y crumple zones, maen nhw yn plygu, mae'n gwneud gwaith wrth plygu, mae'n cynyddu amser y trawiad, achos mae'r amser yn fwy, mae'r grym yn llai. A wedyn yn ola, hein seatbelts. Iawn? Os da chi'n sefyll ar bus, da chi'n mynd fod i, da chi'n sefyll yn canol bus, a bobl, pan da chi'n ifanc, da chi'n meddwl, na'i neidio fyny ac allan na'i fflio i cefn y bus. Iawn? Wel, yn amlwg, dyna roedd i digwydd, ac os da chi'n mewn ar y peth, os da chi'n mewn awyren sy'n teithio lot cyflymach, os da chi'n neidio yn canol yr awyren, os da chi'n mynd hedfan i cefn yr awyren nesach. Pan da chi yn y cerbyd, neu mewn awyren neu mewn car, da chi'n rhan o'r cerbyd yna. So os mae'r car yn symud, da chi'n rhan o'r car. Os da chi'n dreifio ymlaen yn gwllwng pel tennis tu allan i'r car, iddo'r pel tennis na bownsio dilyn chi os mae'r car yn symud. Da chi'n rhan o'r car. Os da chi ddim yn gwisgo seatbelt chi, da chi ddim yn rhan o'r car. A felly, pan mae'r car yn stopio yn gyflym, da chi'n mynd i cario ymlaen teithio fatha'r car. So os y car yn mynd ymlaen, a mae'r car wedi gorfod stopio, da chi'n mynd ymlaen dydach. Yn anffodus, da chi'n mynd i hitio'r windscreen, a mae'n broblem mawr dydy. A dyna wedi pwrpas hein. Oce ta. Lot o siarad, lot o gyflwyno. Just gael seibiant bach am funud, a ni just checio os mae pob yn iawn, rwy'n eisiau gofyn unrhyw beth. Dwi'n mynd ymlaen wan, mae'n munud jyst i edrych ar ella cwestiynau cyn bapur. Yn fan hyn. So, na just checio fy chi, di pob yn oce am rwan. Gret. Iawn ta. So, gwi cyn bapur yma, peth gyntaf da ni'n sylwi ydy mae'r hafaliadau ar y tu blaen, oce? Yn fan hyn, y ffordd dwi'n esbonio hein ydy, yr hafaliadau yma. Hafaliad, brawddeg di'r ddau yma. Okay, just statements, dyn nhw. Maen nhw jyst yn deitha chi bod cyflymiad ydy graddiant y graff, a maen nhw hefyd yn deitha chi na, os ydych chi defnyddio arwnebedd, rydych chi weithio allan y pellter mae rhywun wedi teithio yn defnyddio graff cyflymder amser. Dim cyflymder tynnu amser, just velocity time dwi'n na, so just graff dyna sy'n edrych fel hyn, a bod y cyflymder yn fama ac bod y amser yn fama, oedd oedd chi weld gyna edrych fel hyn neu beth bynnag. Wedyn hafaliadau eraill wedyn, so da ni'n sôn amdano mudiant yn fama, dychmygwch hwn o'ch llyfrau chi, mae'r llyfrau chi'n mynd ydy, so rhifau 1 o felly yn fama. A wedyn yn fama, da ni'n sôn amdano grymoedd ni, a mae yna swapio rownd wedyn, so hwnna ydy allu'r 2, so grymoedd. A wedyn, da chi'n gweld fama, mae yna egnioedd gwahanol, o'r i fan hyn. Iawn, chdi bach o waith am springs. A wedyn yn fama, o fama ymlaen, T am triple.
Iawn? Hein ydi hafaliadau triphlyg. Ac wrth gwrs, papur haen uwch ydy'r un dwi wedi ddewis. Os ydych chi'n ei hensofynol, fysa yna llai o hafaliadau na hynna i edrych ar. Okay? So, dyna di layout o tan hafaliadau chi. Fysa chi wedi defnyddio os fysa chi wedi gorfod eistedd ar holiad. Reit ta. Edrych ar cwestiynau gyntaf fel hyn. A cofiwch beth yn digwydd ydy, ar ôl y wers yma, fydd adnoddau yma ar gael, ac fydd y fideo ar gael, felly fydd y croeso i chi ella trio hein a mynd trwy nhw eto ac gweld be di be. Reit ta, dwi'n mynd i fynd trwy bob un cwestiwn, okay? Gen i ryw 10 munud ar ôl, ond dwi'n mynd i bigo chydig bach o gwestiynau dwi'n meddwl sy'n ddefnyddiol i ni. Mae hwn yn gwestiwn hensofynol ag uwch, ond byddwn ni'n cyrraedd part o weithio allan ar wynebedd, mae hwn ar rhan uwch yn unig. Reit ta. Graff yma, mae'n deitha chi na ras 100 metr dio. So, mae rhaid i chi sylwi, mae cybac de, fel arfer yn trio gorau nhw i wneud rhifa sydd yn gwneud synwyr, okay? So, os maen nhw'n deitha chi, mae yna person, di'r person am methu pwyso 1000 kilogram, okay? So, mae'r rhifa fod i wneud synwyr. So, mae ras 100 metr ydi hwn, so mae'n wneud synwyr o ran yr amser, okay? So, ddylsa fo ddim gorffan cyn 10 eiliad, neu maen nhw'n torri records dydi, okay? Cos mae'r amser o 100 metr yn 9 pwynt rhywbeth dydi, mae'n gyflym iawn. Ond os chi'n gweld bod yr amser yn 3 eiliad, so chi'n gwybod bod yna rhywbeth yn mater efo ras. Reit ta, dynwch y graff i ddarganfod amser adweithio, y reaction time. Reit, mae'n ffain, da chi'n gallu gweld fo, mae yna gap bach rhwng y tarddiad, iawn, so mae dim di'r tarddiad, yr origin, lle mae graff yn dechrau. Mae yna gap bach yma. A mae fo'n sbio hwnna'n sydyn, a mae'n mynd, reit, dim pwynt 1, cos 1 bloc ydi o. Ond byddwch yn ofalus i jecio'r graddfa, fel ydych chi'n gweld yma na 2 ydi hwnna. Os ydych chi'n cymryd y pwyll, nwch chi weld na dim pwynt 2 ydi yr gap gyntaf yna yn fan yna. Reit ta, mae'r cyflymiad rhwng A a B ar ei fwyaf. Sut mae'r graff yn dangos, reit pwysig, sut mae'r graff yn dangos hyn? Okay? Gwch chi gael y hafaliadau calculus allan a wneud loads o sums, ond chwch i'w ma'ch marc, okay? Heb sylwi yn syml iawn, mae rhwng A a B a C, mae'r grafiant yn fwy neu mae'r llinell fwy sterth. Okay? So yn fanna yn syml iawn, mae'r llinell yn fwy sterth. Mae'n sgwennu bob ateb lawr achos ydych chi'n amlwg yn gallu clywed llais rhaid. Reit ta. Cwestiwn nesaf, mae'n gomyn ni i weithio allan y cyflymiad neu arafiad. Iawn? So cyflymiad mae'n dweud efo hyn, a fel ydych chi'n gweld yma, mae'r hafaliad gael roed i chi. Mae yna 3 marc sydd yn odd iawn, cos mae'n rhoi hafaliad i chi 2 farc ydi o, achos mae'r gwaith yn ei dod, dwi'n chi'n gorau pigo hafaliad. Dych chi'n gorau mynd i fewn i'r taflen yma i ffeindio'r hafaliadau, mae yn fanna i chi'n barod. So, newid cyflymder rhan efo amser, ond ma'n eisiau unedau, dyna lle mae'r trydydd marc yn dod o. So, mae'n newid mewn cyflymder ydi tynnu. Okay? Wel, mae hwn yn neis, achos mae'n dechrau'r dim, dydi. Os mae'n gwybod eich newid cyflymder rhwng B a C, wel, mae ar 8, a wedyn mae'n mynd i 12 a hanner, so mae eisiau tynnu hynny weithio allan. Ond yn yma, mae'n syml, mae'n dim, a wedyn mae'n mynd i 8, so mae'n 8 tynnu dim, so mae o'n 8. Reit, cofiwch wan, i weithio allan cyflymiad, da chi'n defnyddio'r amser mewn cyflymu, iawn? A mae rhaid chi fod yn strict ar hynna. So, yn sydyn, mae'n cyflymu am 2 eiliad. Ond edrychwch yn iawn, ydy o'n cyflymu am 2 eiliad cyfan fan hyn? Na di. Yn y cychwyn, dy ddim yn cyflymu. Mae mond yn cyflymu am 1.8. A fel arfer, pan i gosod y papur yma, mae bobl yn tueddu i golli 1 marc fanna oherwydd bod nhw'n anghofio defnyddio 1.8. A mae hwnna'n neud 4.44 am beth. Reit, yn gwybod hynna, hafaliad nesaf. O na, sori, ysg gwybod neta. Reit, mae hein yn metr pob eiliad, a mae hwn yn eiliadau, so mae metr pob eiliad, so ni'n disgwyl gael ei weld o wedi sgwennu fel hyn, a yn anffodus, so'n tips am hwnna blaen dysgu fo. Oce, cyfrifo'r grym cydeffaith, the resultant force. Os da ni'n edrych ar hwn, da ni'n chwilio amdan grym cydeffaith, so yna grym yn fanna, so fel yn dechrau siadwch i chi, mae un hafaliad yn fanna does, mae yna grym yn fanna, so am spring, ond da ni'n gofyn am spring, mae yna grym cydeffaith yn fanna, a dwi'n siŵr bod yna'n arall wedi methu, oes, bod yna'n mae grym yn fanna hefyd, okay? Wel, mae'n deud grym cydeffaith ydy. Da ni'n sôn am cyflymiad, mae rhaid na hon ydy hi. Okay? Felly, fel bod chi'n cael brec o'ch meddwl, fyswn ni'n copio'r hafaliad i lawr. Pan ydych chi'n mynd mwy hyderus, gwch chi sgwennu llai hafaliad, ond ni bob tro'n cael rhyw fath o hafaliad i lawr. Okay? So, ni'n sgwennu fanna,
grym cydeffaith, grym C, yna fel i cyflymiad, lle sef o mas, neu ffrau'r llond. Mae'r mas yn syml, ac efallai bod chi wedi clywed eich athrawon chi sôn amdan error carried forward, so beth bynnag ydy rhif yna, geith hwnna wedi fanna, ac mae'r mas felly yn 94, so rhywbeth lle os yw 94, da chi wedi gael yna'n cwestiwn cynt. Iawn, i fi, gysi hynna faint, ac oedd o'n mynd a fi i 417.36. Reit ta. Ymlaen i cwestiwn nesaf. Defnyddiwch y graff i ddarganfod ym mha rhan a b, c neu c, d mae wedi teithio pella. Reit. Weithiau, os ydych chi'n gallu gweld o, ydych chi'n gweld o'n ffain, dydy. Ond sbiwch wan, os ydych chi'n teithio pella, iawn, pa rhan ydi o, mae'n anodd esbonio heb ddweud yr ateb yma. Okay, so, edrych o fan am funud. Yr ateb ydi, rhwng c a d. Os ydych chi'n dychmygu'n ar as ydi o, ydych chi'n cychwyn wan de, rhedeg yn fast. Cyflymiad fast wan. Hwnnw ydi o dim, iawn, mae'r gwn yn mynd bang, ydych chi'n rhedeg yn gyflym. Wedyn, ydych chi'n rhedeg dal yn cyflymu, ydych chi'n dal yn cyflymu, ond dim gymaint, cos mae'n mynd yn anoddach wan, di gyda chi lot o gwrthiant air yn chi. Ond wedyn, ydych chi, eich grym chi a gwrthiant air yn hafal, a ydych chi'n teithio'r benad cyson ôl wein fan hyn. So felly, rhwng c a d ydi o. A mae yna ddau atab yma, iawn, ddau farc. Mae hwnna, mae c d, ar y buanedd mwyaf, tic, am yr amser mwyaf, tic. Iawn? Cos mae'n fanna ar buanedd mwyaf hefyd ydi, just yn cyn c fanna. Mae hwnna ar buanedd mwyaf am yr amser mwyaf. Ond, atab rili hawdd ydi, os ydych chi'n sbio ar y siapiau yma, mae hwnna efo arwynebedd lot mwy na c, b, a lot mwy na a, b. So felly, os ydych chi'n cael dau farc yn sydd am dweud arwynebedd mwyaf. Tic, tic. Reit ta, 4 munud ar ôl, ac dwi jyst yn siŵr bod ni yn gallu gorffen ar un yma. Mae'n gomith chi rwan de i weithio allan mae'n amser yn gwneud i arafu. Mae'n deud yn gyson, uniformly, mae'n golygu llinell syth. Iawn? So cofiwch, os ydych chi'n methu cwestiwn yma, 1 marc ydi o am llinell syth. Okay? Felly yn fama, mae'n deitha chi 2 eiliad a hanner, 2.5 seconds. So, be ydi 12 a 2.5 seconds ydi, neu 10 a 2.5 seconds ydi 12.5. So, fyddwch yn ofalus, eto graff yma, 12, 15, so 1, 2 a hanner fanna fysa marc ni am 12.5. Mae hwnna yn rhaid 1 marc i ni, a mae'r llinell hollol sydd hefyd yn rhaid y marc arall i ni yn fanna. A dyna o, mae graff di gorffan, lot o methu cwestiynau, cos byddai'n slai a bod o jyst yn fanna. Mae'n gofyn am bod i pellter a deithwyd, iawn. Dynwch wybodaeth. Hwn di'r un dwi'n gofyn o blwyddyn 10 fi bob amser i gofio, a sa neb yn cofio, mae'n siŵr bod lot yna chi ddim yn cofio, sut dwi'n gweithio allan pellter arwynebedd o dan y graff. Okay? Reit ta. So byddwn ni'n neud ydy, da ni'n hollti hwn i fewn i siapiau gwahanol. Okay? So, na jyst eich gymaint amser sgwynna fi. Da ni'n hollti hwn i mewn i siapiau gwahanol. A na i weld dwi wedi gwneud hynna fanna. No, so felly fi'n neud o yn sydyn. So, os ydych chi'n gweld yma, mae'n deud rhwng b a d ydi o. Fel hyn. Wedyn, ydych chi yn dychmygu bod chi mewn gwers maths. Iawn? So, wan ydych chi mewn gwers maths, ac ella fyddai'n mynd yn ffast trwy hwn, ond yn amlwg mi gewch chi amser i edrych dros os ydych chi isio. So, edrychwch yma unwan de, 3 ydi gwylod, iawn, na chi drwysto fi. Mae'r ychdar yn 4.5, hwn yn anodd, cos mae'n mynd yn 2, 4.5. O fama, mae hwnna yn, neu gweithio'r nôl yma, mae hwnna yn 2, 4, 5, mae hwnna'n 5. A mae hwnna wedyn yn 8, a mae'r gwylod wedyn yn 8. Reit ta, os da ni'n neud y sums yma, fysa ni'n gallu splitio nhw mewn i siapiau gwahanol. Iawn, jyst fi yma, dwi wedi gwneud y sums yn barod, so bod ni'n gallu gweld beth nhw. Triongl ydi hwn yn da. Iawn, so felly, yn fama, beth ni eisiau gwneud ydy, da ni eisiau mynd 4.5 llos fod 3 rhan efo 2. Ac os da chi'n gwneud hynna yn y cyfrifannell, neu sgwyn efo 4.5 llos fod 3 efo 2. Mae hynna yn mynd â chi 6.75. Mae hwn yn 4.5 llos fod 5. Iawn, dychmyg o bod chi eisiau just gwneud sums gweithio allan wedi maint carbon neu rhywbeth. A mae hynna'n mynd â chi 22.5. A wedyn yn ola, 8 llos fod 8, mae hynna'n gwneud 64. Reit, mae eisiau adio hein i fyny i gael 2 farc
Mae yna 2 hyn yn fod yn iawn, dwi'n gwybod pa un, ond i trydydd mae'r gwasiadau yn fyny. Digwydd bod, os ydych chi'n adyn yn fyny, mae o'n gwneud 93.25. A wedyn yn ola, cyflymder cymedrig ydy cyflymder. Mae cyflymder rhywun peth o bianedd, mae bianedd yn cael ei pellter yn y amser. Wrth B a D, dyn ni'n sôn amdan. Mae'r pellter yn 93.25, neu be bynnag ydych chi wedi cael yn fanna, a mae'r amser rhwng B a D yn 2 i 10, so 8 ydi o. Mae hynna yn gwneud tua 11.66. Reit, am bod wedi brysio trwy'r cwestiwn ola yna, oherwydd da ni wedi rhedeg all amser. So, dwi'n gobeithio gawn ni gyfle i wneud gwaith gwahanol pan da ni nôl tro nesaf, a gobeithio gweld chi ella wsos nesaf am cyflwyniad gwahanol. Diolch yn fawr iawn i chi, a hwyl.